Halleluiah. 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 Sagihna. Halleluiah. Beng in ah nuamtak na tu vawle. In thu masa den a kigensa teng bel gensa in tuatsak unla. Bang hang hiam cih leh lungdam kohna innkuanpihte gen teng a zaw diak in ah inntek pawlpite kikhopna ken na en zel ing. Cucup khawng na en zel ing maw, tha na ngah mahmah ing. A mipi in kizaih lo ciang ken bang banban mi ciang a tam mahmah dia ngaihsun e maw, ka et sim a. In, tua ahih manin ah khat le za tul mai-a thugen khiam tuan lo pen picinna mahmah hi ei. Amen. Halleluiah. Amen. A tam mana thugen khana, a tawm mana a khiam cih pen picinna hi lo hi. Lai Siangtho dan zong hi lo zaw hi. Tua in ah no pen thupi kong sakna khatna tuang gen nuam ing. Tete nihna den a kithat phial zongin, lawmnu gen mah bangin ah hih lam pai ding pen konkuan in zong sawm cihtak ka sawm uh in ah nasep awp ding hanciam un ci-in ken zong sia, pawlpi mite tungah gen in tua dan mah a pai ding hi ung ci-in ah tua teng Topa'n lawhcingsak in ah hong pai thei in innkuan a khawmpi sim thei in. Tulai khawmpi pen Mangpau bekbek kizang ahih cianga naupang ten tel mahmah e. Zong ne thei e. Bang hang hiam cih leh amau i genteh dan le i ciammuih zong ei lam i om lai-ah i ciammuih le hih lamah i om ciah ciammuih zong kibang lo ve maw. Khua khat le khua khat i nuihsuak zong kibang lo thei maw. Tua mah banga hih lamah khangtote in hih lamah i thugentehnate nuihzakhuaite nui thei in thugentehnate hong sang thei in tua ciangin ah naupangte pai in, tua makaipipa i thugil mahmah tentan a piakte zong hong zaksak in kei zong ka lungdam mahmah maw. Hei, en tua zong a innkuanpihte tungah zong lungdam ko ing. Hoihtaka kei bang UPCI khawmpi bel a tamzaw sim den in kum nung kum lo buang maw, pai den ing. Pai den ing in ah, ka hanciam den hi. A yang innkuan tawh geelna Topa'n lawhcingsak in hih lai-ah pai kha. Tua ciang hih lai pai ciangin ah innkuan kithuahkhopna in zong a muhnop khat le nih en ni in ah, tua ciangin ah, no khiang mahmah zong kikhawm ziahziah te, ei tawh kikhawm ziahziah ni ci. Ka lunggulh takpi hi ung ei. Amen. Tuni bang khat ka pai sawmna uh pen pai le ung kikhawm thei lo dek a ciang ua hong zu than kai ve ua. Amen. Hong zu than in ah, Praise the Lord. Kino tawh hun khawm zang khawm thei in lungdam in no zong ngualkham mahmah in ah kihong mahmah in na innkuan un, Pasian thu ah, Pasian thu na lunggulhna uh ka muh teh tha ngah mahmah ung ei. Nong an piakte uh zong ka muh teh limsa le tha ngah mah ne ziahziah ing ei. Hai zong hai man liang kei ung ei. Na tua zai nang neksak ung cih tua. Tate na innkuanpinu gen mah bangin a pawisimte ko nang tung un cih pen na lai at om e maw, huan hun lai a. Tuma kha bang kha khat lai khawng ai ta maw ke ko tua hi i UPCI group sunga maw. Ena hong sam hi cin. Ai zong tua tung pen bang bai zong ina America dan sin ni na. Kuamah buaisak lo ding, pawlpi la buaisak lo ding, un le nau Zomipihte la buaisak lo, hotel tung ding an ne ding cih dana ka gel uh hin. No, na buaina uh pen na thupha ngahna uh Topa nang hisak ta hen cih lungdam nang ko ngei. In tua teng le tuni bel ko innkuan kimin hun ka zat ni uh hin ci. Amen. Bang hang hiam cih leh pawlpi cih pen amah a tawmna munah om leng i veka i pau an loh phamawh e. Amen. Siam tawh kisai lo. Amen. No bang pen na vek ua na pau an loh phamawh e maw, siam tawh kisai lo. Amen. A yang pawlpi lianah i om leh a kipia zo zo deuh, a dawk zo deuh teng kizang toto e. A makaite man tua teng kizang to e maw. Tua hi cianga mi kim pen ko ZPC bang tu laitak lungdam ko tetti pang hong vet lo. A pang nuamten tu laitak kei a len kei hi na a pulpit tawh kisai. Sia Suan tungah pia dingin ken ka phal leh hi lai. Tetti khuan pan khuan pia ding. Tua zong minute 10 val lo ding hi lai mawk ahi ve. Pawlpi pen amah Pasian in hong pung vua leh a pang nuam zahzah ci leng hong lem nawn lo de maw. 1000 bang hih cianga teti pangkhuan kipia nawn lo hi i cih hun om ding. Teti pangkhuante a ding pen Sani ni sun kihong hi i cih hun hong om mai ding e. I General Conference mahmah zong en leng tua dan mah hi lel e maw. A mipi lasa nuam khempeuh lasa sak ding ci mawk lenga i tentan hun ding zong om nawn lo ding, ciaten zong hun zang nawn lo ding cih dan hi na mah tua dungzui hin ka cihte te hoih lo hi, hoih hi ka cihna hi tuan lo in a tam zong tawh a hoih a i zat leh a manpha hi a, i tawm zong a hoih a i zat leh a manpha hi, a manphatna kibang hi a ci nuam hing. Topa minthanna ngah ta hen. Topa in hih pawlpi hong thupha hong pia ta hen. Amen. Ina tawmkhat ka gen beh nopna hih America ka tun lian bel ko 2000 kum a pai hi na, 2001 ina Michigan Battle Creek ah zong om ngei ing, Lansing ah bel kha khat bek om ing ina. Tua pan 2002 kum bul lam ina Miami, Florida va tusuk kai ve. 2003, 2004 hi ina hih palm tengah zong Cocoa Beach ah zong kum khat phial mah kei om e maw. Tua hi ina, tua hi in hih Florida bel a kho nina ka teel masak hi. Om nadin tua tensuak nadin maw. Tensuak nadin ka teel masak hi ina, Miami mah nuam zaw ei, a khon la nuam si, cin hi lam tawh, ai la, a lum bel, a khon bel hi lam bel tawm khat vot zaw deuh in, nop zaw deuh maw, phalbi suah khat kithuak kha e. Kithuak cih cianga hih ko lam a vuk khawng ke gawp in tui khawng khal gawp cih bel om ngei lo e maw, hih lai zong. Dai, ei lam dai tui dan hong kiat le bel vot hi lel in, i khamtung tawh sang kinai mahmah maw, khamtung sang bel tawm khat lum suah zaw deuh lai sam in a eng nuam i sakna hi in. Ahi zong ina om om in thu ka ngaihsutsut teh pawlpi omkhawm sunsun teng mun khat kigawm ni ci kei in, Sia Kam Kap zong hopih uh, Hangpi zong hopih ina, Sia Do Kham le Sia Awn Sian Paute innkuan bel amau mun khat ah omkhawm khin, Sia Michael pen Baltimore la om ina, ken ho kawikawi ka ho cianga tua dana om in, bangbang tua hi le koi lai lem ding hiam cih kei ngaihsutsunna hin, ken pen Miami ang tuak suk un, Hangpi zong om hi cin, a yang hua lai pen nasep haksa, susi sa i neih kei ngal le haksa in, tua tak cianga Sia Do Kham kei kiang pai zaw un, ko kiangah Sia Paute zong innkuan bita om aih teh ci in, tua tak kia ka kiho val kei paito e maw, kei paito ina. Ka paina pen a hang bangmah hi lo. Pawlpi omkhawm sunsun teng mun khat omkhawm dingin biakpiakna piakhawm ding cih ngaihsutna tawh ka paito ve. Ka paito cianga a khon pen na vot iaiuai e maw. Mual khawng na tam e. Hi a sales tax zong tam peuhmah e. 9.25 e sales tax. Lavan khawng ka lei ciang ci ka lung tawm khat kia e maw, Sia Kham kiang. Hi mual khawng la tam mahmah. Sales tax la tam mahmah, khon la vot lai-in, bangbang hi zong i kikhualna taktak pen Florida Miami mah hoih hi ka cih leh, hi lo hi, hi lai mah hoih zaw hi, Tedim tawh kibang hi, ci e maw, a mual tawh. A tua kibang pen hi kei maw, kei ka lungkiatna ken ci zaw lai e maw, cih dan hi. A yanga pawlpi ka ngaihsutna ah om suak e. Om suak in Topan tu ciang thupha hong pia in om suaksuak in, pawlpi zong Topan hong behlap ina, Zomi mahmah zong a 2000 phial a kiom hi. Amen. Tua hi ina, a tua teng vision ngaihsun hi lo in, ka ngaihsunna pen pawlpi mah thupi sak a, mun khat kilom ding, mun khat kikhawmkhawm ding cin, kei bang tua kam cianga tua First Church a cite kiang Sia Pau teng na ki-ap hin, kei hong ki-ap pah ina kikhawm in. Tua no cih mah banga susi sem hi ina, sai nih kei guang sem in, zingsang nai 5 pan nitak nai 6 pen ken hun ngah lo ve maw. Hun ngah lo kilehleh khai cianga. A yanga nipi ni ciang bel nusia pek mai ding cih dana i lungsim in, mawtaw sungah kikhop puan om, susi puan om, soy sauce om, wasabi om maw. Zia kigawm meimai maw. Kigawm meimai ina, kikhop ding nipi ni cianga nai 6 lap kul in, nai 5 cianga public sungah, tua restroom ah kilaih maw, kilaih ina, tua cianga pai in biakinn taisuak cih bang. Nipi ni pen hanciam. Tete nilai ni zong nai 7, nilai ni bel lap thei e maw. Cih bang kei zong hanciam ina, manpha hi ei. Hun ngah a maw, cim liang a hamham a i pai zong manpha napi tua sanga tua na i delh tantan pen manpha mahmah hi. Amen. In kei bang delh tantan hang khat vei ciang tawl lua kai cianga ka tun ciang kei lususu he maw. Lususu in kei le tua nu niang e, a siawan sian zi maw. Doctor Tuang nu ko gel lusu kidemdem kidemdem in a. A ianga a hun a sakte Topan phawng zel in a mi thugen teng za veve maw. An nek di khawng kigen le kiza veve cih dan khat a. In tua dan a Topan gual in nung thupha hong pian vaihawm sak in lungsim khenta sak in, pawlpi ka it manin a tua le a tungto hi kei leng si le sa tawh ten nading in a khawn ka et ciangin bel mai mi hoih sa hi. Ahi zongin a tawpna ah a hoih semsem ah ka muh tak cianga Tennessee pen lawng ka sa casino khawng a deih vet lo si teh e. Ina Christian tawh kisai upna ah a hoih lama state khat ah na om e. A ken a tua a en peuhmah loin upna kibatpihte tawh biakinn khat ah kikhawmkhawm ding cih ka ngaihsutna hi ziau ve maw. Tua banah mihing tun dingin ah ken pastor khawng sem ding cih zong a ngaihsun hi lo ve. Ka ngaihsutna pen kikhawmkhawm ding nih le khat tawh pawlpi ci a Pasian a khatna ka koih leh tun Topan hi cianga pawlpi tawh a dingkhawm ding lamsangin tua Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua pen kei nuntak zia hi. Ahi zongin ah khat lam pan haksatna lam gen ni ci leng haksatna zong ken a kei a tung lakah Zomi a tung lakah a haksa lam pen dinmun tung hi ngei. Kha giat bang na sem zo lo zatui, zatui zaha tawh kibawl siahangte kampite za kampi thei di mata do. Chairman-te ong ke ong khoih ina hi Kuku Beach bang pana Fort Lauderdale a Memorial Hospital bekin ka America in let kha na i cia tua la ka pai lo phamawh e. Khatvei kei hi lai pan pai ina ya Kuku Beach pana Greyhound tuang suk tuang suk in tua appointment pai. Ka ciah to cianga ken a meileng pen en kha lo in meileng ka tuana le ya Palm Beach meileng buta cianga meileng na khawl e. Ka pai na diam nawn lo. Zan 11 sat ta. A bang ci di hi ci. Tua phone la tua la smartphone kinei lo maw Nokia tua hi cia hauh mahmah te maw hi phone hong koih leng. A tuate mawkin hi pau bo pau lo pau pekte sam mai di kei a maw nai mahmah mahmah khong kigek la ciang la phamawh kei a zan khat khong Pasian kem na lo dia ci-in kei a bang West Palm Beach a meileng buta zan khat sial lup kei kai ve. Bangmah la puanak om lo, i silh lian tawh maw khuasung vak dan ki om hin. Tua bang dan khawng a kei zong a na tuak kawikawi hi ngei. Ei hang tua lam gen ni ci leng hun sawt lo dih manin a gen nopna Pasian gam le ama dikna i zon masak leh a dang pen Topan sem lua maw. Amen. A sem lua ina hi lai a ka beh phaw en lian paute ina a ua lai om lai a i dam het lo i cianga mi puak bangbanga puakpuakna mawtaw nei gen thang puakna ang koihna lawmte nin bunga kidang kikoihkoihna kikhawm hi mawk i cianga hial a hun khat cianga hua lamah Pasian nasem khawng full time khawng om a member a za a tawh ka om cianga a lai sai kun tua lai sia na hihna lam zong kong theih lohpi ci sansan e maw. A ken sia hing sia hi lo ci kengin a yang tua lai-a kipat kei bel a no mah bang lian hing. Kuamah kha kei ki-ap vet lo pawlpi. Amen. Ka ki-ap vet le UPC ding siang in zong gen. Hong ki-ap in na ut kei phial zong mun dang na pai mah zah nam sung siatna nopna taun la ding kisam hi ci. Siang aw hi mah hi. Kei pen UPC license tawi khat hi na pawlpi zong a neisa khat hi na tua bang maimai na ki-ap leng zong a mi lakah a etlawm lo bek tham loin kei innkuan a ding zong kilawm kei, kei a ding zong hoih kei, ka pawlpi a ding zong hoih lo manin sang siamin nong huhnate ka lungdam hi cin a man kemin kei pawlpi tuam la Zomi pawlpi peuhmah ki-ap lo. Zomi innkuan a bel member lut maw. Tua hi na kikhawm hi na Kampi kiangah amah nang bang dia ZBC a kikham na hiam, Tuiphum hi, upna kibang lo hi, Trinity le Oneness pen a kibang lo lian hi na, amau zong a kibang lo mah ang ci hi. Tuate ki-ap kei le cing sang siam ding hi cin. Aman pen ka gang taktak ahih manin ah ka ki-ap loh phamawh hi ci. Tua nangma thu hi. Ahi zongin ah i pawlpi Zialu phei ang zong inla i pawlpi kiangah Mangkangte kiang kikhawm ni ci-in Florida a tua bang a, Fort Lauderdale mah hi a khat ah pawlpi Mak Hattabak a cih khat om in ah, amah pen Spanish te mi khat in maw. Tua bang e. Tua lai hi khat. Tua lai a kikhawm zel kai ve ua. Kikhawm zel Spanish te san tua a kamphen nang pe pahpah mah ei kikhop ciah mel. Kigen kul lo ta Spanish ta a tung lai ken zong tua de mah kamphen ahi kul mah san ka hih leh Mangpau hi nawn lo Spanish pau tong kiphen phen ziahziah hi maw. Ina, Spanish pau pen nipi khat ngai cih tak a ngai hi maw. Ina, tua la na kikhawm ziahziah kai ve. Ina ke nuamsa veve. Bang hang hiam cih leh upna kibatpih hi ina. Nungzuipite upna a zui ngiatte khia om in nuam mahmah in. Tua ciang mun khat mi vom bekbek kikhopna zong kikhawm tua bel ei lam mah bang maw diang diang ziahziah ina kilen ngeingai thei in maw. Kikhoih ngeingai hanga kiteh a sia hi lo maw, ei lam mah nungzang kibet thanga phamawh a sate hi lo maw, nuam mahmah maw, ei nuam mah nuam kiveng in diang litlit maw, tawn litlit in. Tua lai zong nuamsa mahmah in sun. Sun in tua lai ah sushi zial khawm in tai den kai ve. Tai den in a kampi khian a ma, Cheli man zong, lo, tua ma hua ban sian huai, huaipi maw, a tanu huaipi zong Sunday school kah theite hi la kahsak in. Na gangte kiang na tha na piak na lo tha na piak na hi hen la. A yang na tate khantoh nading hi tua lai hoih zaw hi ci a. Tua la ko kikhawm den e maw. Cih dan hi na no zong. Hih ka gen ngam nai na no zong tua zah in om naih man un ci a ken tetti ong pang hi zaw ing. I pil man hi lo, i siam man hi lo, i hoih man zong hi lo, i hat man zong hi lo, i hai man zong hi tuan lo. Pasian upna man a zui mite pen nuntak tawntungna kitaisan thei lo a, a hoihna zong kidelh lo in ah, a siatna zong kidelh tuan lo, thuman thutak kidelh hi zaw hi cih. Amen. Tuni in ah na kipna uh hangin gen e, Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Oi manin ah Lai Siangtho no a kua kua, gam thak sat vive hi a, mun thak sat vive hi manin ah i phulkhak tampi tak om kawmkal lakah, ahi zongin no thu no late i zak a no tawh kimuh ciangin ah, sim ding a ka lungsim ka khentat pen Johan laikhak thumna, Johan laikhak thumna hi in ah a neu 3 le 4 ci ni. Johan laikhak thumna maw. In ah hih fung sunga in bel tawm khat ka tel zaw tawh kibang a hiang lai, a laibuang sim leng. 3 le 4, Lungdamna Johan laikhak a thumna maw. Nang a mantakin a gamta na hih takpi mah bangin i Khristian mipih hih lai-a hong pai peuhmah in a mantaka na nuntakna thu hong gen uh ahih manin ka nuam mahmah hi. Tate bangin ka hong neih mite a mantaka a gamtatna uh ka zakna hanga ka lungdamna sangin a dang lungdamna lianzaw bangmah om lo hi. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Hih lai-ah, bang khat sungah a neu thumna a sim le hang. Nang a cih pen Gaius hi in ah, amah mi citak mahmah khat hi in ah, nang in thuman thutak na zuih mah bangin na neihsa thuman thutak a na cihtakna thu ute naute na hong pai a teci hong pan uh ciang ka nuam mahmah hi. Amen. A neu lina, ka tate in thuman thutak lam a zuih thu ka zak ciangin, ka zak cianga ka lung, ka nuamna sangin nuamzawkna a om het kei hi. Amen. I simkhiat Pasian kammal Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Ka tate in thuman thutak ci maw. Hih lai bel lungdamna ci in ah, thuman thutak lam a zuih thu ka zak cianga ka nuamna sangin nuamzawkna om lo hi, a dang om lo hi. I simkhiat Pasian kammal Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Hih cihtakna pen thuman thutaka cihtakna cih thulu ka guan a, thuman thutaka cihtakna pen nam thumin hong khen ing. Khatna, mihingte nop i sak ciangin i cihtak ding haksa loin, ahi hang i paikhialh ding zong haksa tuan lo hi. I nopsak mahmah laitakin ah mite in bangbang gen le zong thuak nop kisa maw, hong phal le zong kilungdam, hong gensia le zong haksa tuan lo e. Bang hang hiam cih leh nuamsa lel i cianga mi gensiat zong puak lah nading om lo. Tua i cianga i nopsak laitakin i cihtakna a kilat ding pen zong haksa tuan lo a, ahi hanga a tam ei mi bel pawlkhat nuamsa leng kipaikhial thei e meo. Thupha ngah leng kipaikhial thei. Thu sum bang tampi sang le thupha lian pen a kituat kha. I sum neihna hanga i pau zong khal thei maw? Mi a dia thuak lah kiom thei. Tua ahih manin ah kei gen nopna ah pen tua hi lo zaw in ah upna ah hi tai ve. A leitung ci le sa bel thu tuam khat ci ni. Upna lamah thupha i ngah cianga a dawk nuam, tua hi kei le hong phat nuam, a mai et nuam tampi tak om hi. Pek khat pek nih nei om leng. Ahi zongin ah tua san mun a ka et tak ciangin ah tuni in ah no innkuan pen nopna sak laitaka thuman thutak nusia lo a no guak ahi ciang na din ngamna uh pen hampha hong sa ing, pahtak ing, thupi hong sa ing. Topan thupha hong pia ta hen. Topan minthanna tang ta hen. Halleluiah. Bang hi lel hiam, lawmte kiang ka pai leng zong phamawh lopi cih mihing in ah ei pau ah a nawngkai mahmah phamawh lopi cih pen i zat khel le nawngkai mahmah hi kici e. Phamawh lopi cih cin lampi hong khak e maw? Tua hi cianga tuni in ah nopsa America tung sum pek khat pek nih mu ta, mi in zong hong ho thei ta, tua dinmun ah i nopsak cianga i Pasian le i biakna le i pawlpi i nusiat pen na a sa mahmah hi ngei. Tua bang nusia kha om ciang maw? Bang hanga hih ciang i tun nadinga nop na sak theih nadinga, nop i sak theih nadinga inn lam pana i nu i pa in gilkial dangtaka, tuilu tuitaw ah haksa sa takpi a thu ngetsak, van pua kawma thu ngetsak a, biakpiakna nangawn zong, mi ah banga bia thei lo liang haksatna thuak a hong om a, bang hang nop i sak ciangin ah mawk om a, paulap zong a maw, a laisai appointment nei ing. America bang appointment ci leng kinial thei lo e maw? Nei ta kei le kinial thei lo e maw? Ka laisai. Kei bang gen gen e, thupha na ngahna uh pen appointment nei buai ci-in ah biakpiakna paipih loh nadingun paulap zong het kei un. Hoih het lo hi ken ci e. Tua cianga khat pawlkhat ten, nau na i zong buaihuai e, appointment paipai ci e. Tua ci kei in, nang a nei nu in ah appointment paipai buaihuai sangin ah, siavuanten na nau neih appointment nong paipihpih buaihuai hong cih ding hi zaw hi ka ci e ve. Nang na lungdam ding hi zaw hi. I khua khawngah a suahteh a kal en vo, numei maw pasal kici pan e maw, kithei pan e. Appointment cih peuhmah om nai lo. Tua hi cianga hih ah Khalifa peuh le numei pasal pa khut lam ngeingai mah, ko bang khat vei mahmah lai khong sawksawk na. Ken bel pasal hi ding mah ci teitei, pasal hi ciang maw, tu pasal nei masa ding ci hi na. Lawmten bel numei hi ciang nusiang in ah thunget hat zaw hi inteh ci. Thunget hat lam hi kei ven tawh hi ven gen ciam a. Ci nopna, thupha i ngah teh ka ci nuam hi. Appointment khawng i neih, nau khawng pai in thupha ngah appointment khawng i neih teh biakpiakna tan nading le pai loh nadinga paulap zon nadinga Topan hong piak hi lo ai ve. Tua thupha teh sai khawng tua mah hi ve. Sum khawng tua mah hi ve. Tua hi cianga nop i sak ciangin ah thuman thutak nusiat nading hi lo a, a kipsak semsem ding Pasian tanu tapate hi cih khatna gen nuam. Topa minthanna ngah ta hen. A nihna a bel bang munah kicitak thei lo hiam cih leh thuman thutak pen min deih luatna, panmun deih luatna, za deih luatna ah kinusia thei. Pawlpi khawngah maw, hih pen mi a sukha a om phial zongin ah mi ka kona hi tuan lo hi. Pawlpi khawng a khasia thei, upna khawng a khasia thei pawlkhat pen, en leng a upna taisan het keng a cite pen, pawlkhatte panmun deih lua, deih lua. Na semsem mihingte pen hih dan ni ve, pawlpi khawng khat veivei te na a sem penpente min kilo kha lo thei hi. Tua pen Pasian phal hi mawk hi. Mihing i pah, mihing in ko kiang bang tu laitak ka pawlpite khat bang uh na nak sem mahmah kisam mei khawng pai na hi hi e. Ei theih hi lo. Ama hi khempeuh tungin gengen ni ci leng tam lua. Khat le nih a sem pakte pen kilang vetin kigengen ahi ve. Ahi hang tua kigen kha lo pen mihing phawk khak loh hi a, Pasian phawk kha hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin khasiatna ding om lo hi. Pasian in hong ciaptehsak hi. I sepna khempeuh Topa'n ciaptehsak in ah, Farisaite, Sadusite lungsim bang nei lo a, hoihtaka Pasian laptoh i ngak nak leh khasiatna ding om loin puak zawh loh ding Topa'n bangmah hong pia lo ahi ve. Amen. Mordekai pen a kilapsanna ding ngaihsun leng lamdang mahmah. Kumpipa a kithah sawm ahih laitakin amah pen kongcing ahi ve. Kumpipa kongcing ah Mordekai kikoih e. Kong lakah kong honsak khaksak. Tua laitak a man bang thu za, kumpipa a kithat ding hi cih mi a that ding mi nihte a man thusim mukhia. A muhkhiat tak ciangin ah Esther tung puak ci ni, a tomin. Puak Esther in kumpipa kiang gen a thuak kan ciang manin tua mi a kithat ding, kumpipa a that nuamte, a suam lum nuamte tangthu a kette, a thuak kan ciang man a i ciah tuate hemkhia in that ci ni. Tua pen kumpipa suahtak nading pen kongcing Mordekai in ah na sem ahi ve. A sep pen kuaman tua a lungdam kohna lai la kipia lo, letsong la kipia lo. Kumpipa zong phawk kha lo, kumpinu zong phawk kha lo. A tunu in ci ni maw, phawk kha peuhmah lo. A tanu ci dia maw khat hin phawk kha lo. Ahi hang bang hun a kiphawk hiam cih a tom gen ni ci leng, Israel mi khempeuh kithat ding hi cih thu hong gen ciangin ah Esther in ah kumpite an a vak, an a vak ciangin kumpipa tungah Esther in genin, ka mite si khin ding a, kei zong si khin ding, si ding hing. Hih pen Haman in ah thu a khenna tua hang hi ci-in ah, a tangthu gen ding sau lo mai. Tua a gen tak ciang, hih thu bangci dan aw thu piang hiam ci-in, tua hi leh ci-in tua thu a zak ciang, a zi zong kithat dingin Israel khempeuh kithat ding ci a zak ciang, a zan a ihmu thei lo. Kumpipa ihmu thei lo teh, a nasemte hiam bang gen hiam cih leh, kumpite tangthu ki-atna laibu sim un ci ziau maw. A nasem khempeuhte zan a sim khak leh, Mordekai in kumpipa a kithat, a that ding mite a suahtakna bu sim kha lian ahi ve. Kum 10 bangzah khat pai ve, kum 10 le kum 7 kim pai ve. Kum 10 le kum 7 kim sungah Israel tam mahmah a kithat ding a kilem tak cianga, hih tua leh ci, kumpipa in, tua hunin kei a kithat ding hong honkhia Mordekai tungah bang kipia hiam ci pan mawk hi ve. A ki-atte bangmah kipia lo hi. Lungdamna tuihai khat beek kisuah lo hi ci mawk hi. Tua hi leh tua ni a pen khan Mordekai pen Haman tutna tusak un la, Israel gamah a sang pen, a lian pen hi ci-in ah pahtawina kipia hen la, Israel-te suak ta hen ci mawk hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin Pasian ading nasepna pen Topa in ciamteh in, mihing in hong phat khak kei leh zong khasiat ding hi lo. Amen. Phat ngai luat in ah, Hih lai-ah i cihtakna hong su thei in ah, zalet nop luat manin cihtakna hong su thei, hong sukha thei a, kipahtawi khak loh, pahtawi ut luat man pahtawi khak lohna in i lampi hong khaktan thei. Tua ahih manin Pasian pahtawi ngak ding hang a, i haksat ciang zong omte tat lel ding hiang. Topa len ding hiang. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. A thumna, a thumna, cihtakna bang hun ah kilang hiam cih leh haksat hun in kilang. Pasian na lamdang bawl i cih pen maw, nuam a sang mahmah la, Topan na lamdang bawl lo hi. A nungzuite khawng sathau ah kikangin, Johan-te khawng sathau ah kikangin suakta cih pen a lamdang mahmah hi ve. Kikangin, kikang kei le suakta cih mah om lo de ve. Nungzuite in haksatna nak tuak ahih ciangin Topan a hutna nasia lua in a lamdang na sem hi. Tua ahih ciangin tunin thu hithiat a, nuamsa a, citak cih bang om thei lo. Cihtakna i cih pen haksat hun ciangin cihtakna hong kilang pan hi. Haksatna na zawh leh na cihtakna kilang de ve. Nopna ah bel zawh hak lo maw, nopna bel zawh hak lo. Haksatna pen zawh hak mahmah hi ve. Thuak hak ahi ve. Haksatna i tuahte Israel mite bang gentehna in ah Mosi hun lai khawng bang e, nungzuite khawng bang, tua hi kei leh San Tuipi e lo, Egypt gamah sal a om lai khawng e. Daniel-te khawng nak, i nak gen mah tak mahmah hi dan a. Daniel-te khawng Pasian bia lo ding ci ta leh, e lo, he, a nungta Pasian bek bia ding, sianthona tawh om ding ci-in haksatna a tuah khit ciangin a thuak pen sahang khuk sungah kikhia in, tua pen sahang khuk sungah a ompih Topan a gup tham dinga a mai a tua mai-in amau Pasian a ding nakpi tak sihpih ngam ahih ciangin Topan tua sahang khuk sungah a na sihpih ngam hi mawk ahi ve. Tua ciang tuni-in ah no zong ei zong upna a pen i sihpih ngamna hanga tuni ei tang kikhawm tuam hiang ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ah kibang e ci-a a taivai dingin Topan ei teng deih lo hi. Sawltak Paul zong tua mah ci, nungzuite zong tua mah ci, eite pen Topa Pasian um, Efesa sungah upna khat, baptaina khat, Topa khat, upna khat, tuiphumna khat maw. A zangkhawmte i aw ci e, Efesa mite kiangah sawltak Paul ci ngiung ve. Judate upna, Gentile-te upna ci lo. Judate kituiphumna, Gentile-te kituiphumna ci lo. Efesa mu khua mite koi lai kituiphum, sawltak a kituiphum sitset ki-at maw, Jesu min tawh kituiphum sitset. Tua man eite a zangkhawm ci e maw. Sawltak Paul tawh zangkhawmte pen hih ci banga siangtho taka min ong zot ang zon kei zong a ding ngam i hih pen a thupitna le i cihtakna a kilatna hi. Halleluiah. Bang kuma conference ka sim khat a Pasian thugenna thupi ka sak mahmah khat ei pawlte a sepna pen Florida mah hi vaw, mivomte khat hi in maw. Tua pa in ah tetti hong pangin pawlpi inn nih bekbek kum 25, kum 5 ka ding ci, ka dinpih in. Tua tak ciangin ah tua dana cialpi thusinna bawl dinga minthang siapa khat ka sam in ah, tua siapa ka sap cianga nasia taka hong hih a leh kal khat sunga inn nga bang kha khang uh ci. Ka lungdam lua. Sia aw, a min en bel min mangngilh pahpah ing, Mang min hi in zong lai a kiciamteh lo hi. Sia aw, bangbang zongin nang hangin ah hih zah a pawlpi tun ding ta, kei kum 25 ko innkuan le inn khat bek pha ka din uh khang thei mahmah lo, ka lungdam lua ci-a ka thum a lungdamna ka koh ngaungau le aman bang gen hiam cih leh, hi lo hi. Hih zah a phak theih nadinga nang kum 25 na dinpih pen nang kong pakta zaw hi hong ci ci mawk ci ve. Halleluiah. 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 Tua hi e kisam maw. Kum 25 a cihtakna pen tua ni-a mu ahi ve man. Amen. Tua hi cianga tunin Pasian a dinga hoihtak a citak mi khat pen Topan taisan lo ve maw. Amen. Topa in taisan lo hi, Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Tua hi maninah Lai Siangtho sungah tua Peter ten zan tawntung nga beng a, nga man lo hi ci-in ah kigengen ahi ve. Topa in na ziat lam a khuh in, ci. Peter kiangah, Peter tawh zingsang kimu in ah, Peter in ah, Topa aw, hi mah hi, zan tawntung nga ka beng uh a ka man kei uh hi. A iang nang na cih leh ka khuh ding hi, cih pen Topa cih ahih manin a khuh ahi ve. A iang ah Topa in tua pen bang mu hiam cih leh, a hua lai nga a koihsak pen, a nga mat ding pen a theihsa ahi ve. A iang ah Peter in thei lo. Ahi zongin tua nga tua zah a mat theih nadinga lungkia vet lo a zan tawntunga nga a khuh Peter pen a cihtakna kilang hi. Amen. Tua thaman Topa in a pia hi, zingsang khuavakte maw. Amen. Tua ahih manin ah tuni-in i om omna ah Pasian a i cihtak nak leh Topa in a hun a sawt ding, a tom ding ei khut sungah om lo a, Topa a geelpa, i zatlan a geelpa khut sungah om hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Amen. En pen zatlan movie en, kei bang movie tam uk lo ve maw. Movie pen a kibawl ahih ciang ken thei mahmah e, movie innkuanpih nu bang uk thei in. Ken bel ci e maw, hih pen tun zang zo dektak, ang lel dektak ding, menta pa hong si dektak ding, a si lo vet se ding ci a theihsa hi. Maw, tua i ca yang mau tua pen en liangin a mittui uh kah a pih liangin, yam pa mahmah ci huh thei hi leh tua lusu pa a tuppih sawm liangin maw, a vau, a vau hi na. A iang a maw, a director ten a lel ding, a zo ding a bawlsa ahi ve. Halleluiah. Amen. Ei zong maw, Pasian in i director pan a zo ding a hong bawlsa in, khat veivei te hong lel dektak sak thei e maw. Amen. Bang hang hiam cih leh ama min a than nading hi mawk e. Amen. Tua hi ciang a tuni-in ah lel dektak kai te tai ning cih leh menta suak ngei lo de maw, kuamah. Vandemte khawng bang nak thuak pha deuh e maw. Chuck Norris te khawng thuak khol lo ve cih dan. Pawlkhat bel thuak mahmah maw, liam gawp liang ahi ve, hehpih huai mahmah liang. Tua dan a om ahi ve. Tua ahih manin ah ei pen, ei menta, Pasian menta, menta mite pen Topan i zatlan te a na bawl hi mawk ahi ve. Amen. Ei i cihtak ding a thupi bek hi. Tua ahih man haksa nai tute citak leng Topan lai hong khak a, a tawpna nang tawh ka omna hong kilangsak ding hi ci. Tua ahih manin tuni-in ah hih nam thum tawh a han tha la khawm leng ci a ut ka hi. Hih haksatna kuampi na a thuak uh om ding hi. Ahi zongin ah na lawh uh teh min lamdang sa ding a, na ci lel ding hi. Amen. Tua ahih manin tuni-in eite thuman thutak nusia lo a, a citak dingin Topa na tate hong deih hi. Amen. A hangin ah hun a bei a tawpna ama laptoh dingte, laptoh tak dingte a suak ding Topan na na at na seh hi. Amen. Na khempeuh pen ahi a piaktak maw cih pen mi khempeuh en a, a muan lohte an bang ahih leh a kham pia a, a muante le a kham val pia hi. A muanhuaite maw. Tunin ei pen Pasian in i nek tawm ding pia hi lo na, i muanhuai a zek dinga Topan a tate thupha hong piakte hi ve. Amen. Tunin ah tua dingin ah na cihtak nga tungtawn Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam e le. Ena a dang om lai dia. Om nawn kei maw? Ai le, dingtawn ken thungetna kong nei dia. Amen. Halleluiah Topa. Halleluiah. Tunin ah, oh, Johan in ah laikhak in ah Topa, oh, ka taten thuman thutak a citakin nusia loin a thuman thutakna, a cihtaknate ka zak uh ciangin hih sangin lungdamna zaw, lian zaw bangmah ka nei kei hi a cih mah bangin tunin Topa, halleluiah, Topa Kha Siangtho tunin hih munah hong sam uh hi. Halleluiah Topa. Oh, halleluiah, tunin na tate tungah nangma vangliatna, nangma hoihna teng musak in. Kha Siangtho na semin Kha Siangtho ompih in. A gualzo Pasian na hihnate kong muang uh hi. A gualzo Topa na hihnate kong muang uh hi. Na vangliatna tawh hong tuamnate hang lungdamna lungdamna kong ko hi. Topa, tuni nangma thuman thutak ah hong nusia lo. Thuman thutak ah Topa, citakin Topa, oh Jesu in Topa hi ka Pasian hi cih pen, Topa Pasian tua kipat kong kilet uh Topa, oh kong let den uh Topa, na minthanna, na vangliatna tawh hong tuamsak ta in. Oh Topa, Zomi United Church, Topa hih pawlpi nangmah in hun khat ciangin mite muantak, belhtak, suantak a suak dingin theisathau hong nilhsak inla, hong phungvuh inla, hong pungsak inla, hong liansak ta in. Leitung bup ah Topa nangmah nasem Zo pawlpi hong hisak ta in. Topa Pasian, sepna bawlna khempeuh, susisai neihna khempeuh zong na minthanna le na vangliatna tawh hong tuamsak inla. A kisap uh innte, mawtaw hoih mawtaw, inn hoih lo hoihte, aw tanu hoih tapa hoihte, tu hoih ta hoihte hong piaksak inla. Mailamah Topa, tu le tate tawh kikaikhawm liailiai a, biakpiakna phatnate nop neih zawh nadingin cidamna zong, thagum hanna zong, khansauna hong piaksak in. Tuni a nong gensak thute hangin ah Topa khaici sak inla thupha hong piaksak ta in. I Topa Jesu Khrist Pa Pasian kiang pan a pai a nopsakna le a daihna le a cihtakna le a thuphate, taksa thupha, kha thuphate, pawlpi hih sungah unau sanggamte le mun tuamtuam a upna kibatpihte tungah Jesu Khrist a minin a thakin hong om den ta hen. Amen. Amen. Praise the Lord. Halleluiah. Amen. Amen.